Ячӗшӗн тунӑ ӗҫшӗн явап тытмаллах, йӑнӑшсене тӳрлетмеллех. Ҫак кунсенче тӗп хула администрацийӗнче ӗҫлекенсемпе Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем Шупашкар урамӗсенчи ҫулсене хак пачӗҫ, кӑлтӑксене вӑхӑтра йӗркене кӗртмелли пирки асӑрхаттарчӗҫ. Шупашкарта гаранти тухман ҫул лаптӑкӗсем 120. Вӗсене 2015 19-мӗш ҫулсенче юсанӑ. 2015-мӗшӗнче гаранти пилӗк ҫул пулнӑ пулсан, 2016-мӗшӗнчен улттӑ. Ҫак хушӑра подрядчиксен хӑйсем юсанӑ вырӑнсене тимлесех тӑмалла. Шӑтӑк-путӑка сапланӑ чух ку е вӑл лаптӑкра транспорт мӗнле ҫӳренине кура материал суйламалла. Апла пулин те ҫакна яланах тӗпе хумаҫҫӗ ҫул юсакансем. Йӗркерен пӑрӑнса шӑтӑк-путӑка саплас кулленхи меслетпе усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑнпах пӗр ӗҫе темиҫе хут тума тивет. Мускав проспектӗнчи ҫул чӑрмавлисен йышӗнче. Ӑна 17-мӗш ҫулта тунӑ. Паян куратпӑр, ку ҫул ҫинче нумай шӑтӑк-путӑксем пулаҫҫӗ. Колея пулса тӑнӑ. Ҫакна подрядчик БЦМ пневмоструйный струйный метод тепӗр ҫав мелпе саплаштарнӑ. Ну вӑл пире килӗшмест. Тӑвас пулать асфальтпе, лайӑх асфальтпе саплас пулать. Ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗ тӗлне мӗнпур кӑлтӑка пӗтерме хушнӑ пулин те ӗҫе вӗҫлеменни сахал мар. Воддорстрой пӗрлешӗве уйрӑмах нумай сӑмах тиврӗ. Унӑн тепӗр лаптӑкӗ Афанасьев урамӗнчен пуҫласа Мускав кӗперне ҫитиччен. Виҫсе пӑхнӑ хыҫҫӑн лакӑмсен тарӑнӑшӗ 5 сантиметра ҫитни палӑрнӑ. Ку вара нормӑран самай ытларах. Яваплӑ организацире кун пирки пӗлеҫҫӗ. Ӗҫе пуҫӑнма майлӑ вӑхӑт суйланине калаҫҫӗ. Хальлӗхе пӑхсассӑн ҫул ҫинче пул кӑлтӑксем. Ҫав кӑлтӑксене эпир ҫуркунне заказчикпе пӑхса тухнӑ, акт пуснӑ. Ҫав акт тӑрӑх эпир халь хатӗрленетпӗр ҫав участоксене юсама. Лаптӑксем нумай мар, но заказчике, хула ҫыннисене курӑн лайӑхрах курӑнать. Эпир тӑрӑшатпӑр вӑхӑтра ҫав чӑрмавсене юсама. Калинин урамӗнчи ҫул ҫаврӑнӑшне 2016 ҫулти ҫурла уйӑхӗнче юсаса пӗтернӗ. Вӑл та лакӑмланнӑ. Гагарин урамӗнчен пуҫласа Мир проспектӗнчи юсавшӑн вара Дорисс пӗрлешӳ яваплӑ. Паянхи кун тӗлне тикӗс пулмалли ҫулсене кунта та йӗркене кӗртсе ҫитермен. Эпир, Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем, Шупашкарти республикӑри ҫулсене, гаранти панӑ ҫулсене асӑрхасах тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та паянхи ҫӳревре эпир Калинина урамӗнче, Москва проспект урамӗнче йӑнӑшсем куртӑмӑр, дефектсем. Ҫав дефектсене тӑваттӑмӗш уйӑнччен юсамалла пулнӑ. Вӑхӑтра юсаман лаптӑксемшӗн яваплисене хӑйсен тивӗҫӗ пирки манма памӗҫ. Усси пулмасан суд урлӑ арканнӑ ҫулсене йӗркене кӗртмелле тӑвӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Никита Углев.